Vamos, Luis Vargas. Dame lo que no tengo. Eso, ahí está el Rey Supremo aquí. En Eurocity. Barcelona, España. Luis Valen Olla. Tu representante. Así no se puede. No importa, dale para adelante, hermano. Tú eres grande como quieras. Libago, te cuesta mucho cantando. Dale luz, dale luz, dale luz. Lo que no tengo. Pero no está para allá, ¿sí qué? Sí, le presentamos a Luis Vargas, que está esta noche aquí en Brisa del Caribe, presentando que esta noche va a cantar en el Mauna Loa. Sí, después de aquí que sale de Eurocity, aquí va para Manoloa para allá. El más duro de República Dominicana, Luis Vargas. ¡Eso! Representando a los dominicanos de Barcelona. Que lo llevamos esta noche para Grandes Ligas. Esta noche va para la discoteca Grandes Ligas, Eurocity, Fabre y Push. Así que vino el fotógrafo La Melaza. Que es un artista famoso. Aquí Luis Vargas con DJ Melaza, aquí. DJ Melaza, que va con ese famoso bachatero como representante. ¡Apoyo al público! ¡Luis Vargas, qué! ¿Cómo va eso por ahí, por Chivao? ¡Ay, sí! ¡Eso! Bueno, pero esto no tú vas a dejar de cantar, ¿y por qué lo vas a dejar de cantar? Hablamos luego después del concierto. El Rey Supremo, y ahí fue que nació la bachata. Después de Luis Segura, allá. El bachatero. Sí, después de Luis Segura y Ramón Torres, Ramón Cordero, ¿tú sabes qué hay por ahí? Y Jaramillo, esa cosa, gente por ahí. La gente de tornillo por ahí. Anda mucho, anda mucho. ¡Rey Supremo!